Sabi kong manog atik ang ilang ingon, nga kung mahigugma permanente kiligon. Pero di ay tinuod mura ko gitikon, kay ang akong kigol murag pirmi ko hiton. Sukad nga nakauyab sige na lang og tingsi, kung maoy mo katawa baba murag magisi. Mukalitrag pahiyom maalaan nagliki, mao di ay resulta sa gugma nga nagpungasi. Kagilok di ay bation kung mahigugma, mas ilok yun ang dughan sa gihigugma. Hangtod sa pagkatulog labi na kung magdulog, hayahay ang paminsar sa buntag inig mata. Kalami di ay sa gugma, gilok-gilok murag gigwa. Kasing-kasing maglukso-lukso, mukalitra tagatawa. Kalami mahigugma, mali pa yun di maluya. Sa kalami magpanilapta,